Dilas ni rohata, dinang masyahulungan niya na kota, majalo paso-paso, pardungan sa repio sa bagas juro na tatay, marhiti na posona. Siyala nima tung lasyedo rohata di bagas sa sadaro. Di halalas ni rohana mi itong le, di son nagpasoton namin ma ulos tu laiko. Ang giyak matong pita-pita namin tapat terpeta, tuak kagijang na riyon, lam tu sihat na laiko. Payhut-ihut sudi peparami dison dibon hami ulos na gajang ma barita gabi bajang ma barita sila seroha tuaka tikinang ro laiku mula hurang pangalahon ni boruki ajar-ajar ido lapatan na mangulu dupe akasimatua na hurang ajar iru na belga dia. Mula diajari hopa boruki par memmi berarti uli di tuak katikinan ro lumubima di peparan ni hamuna keluarga semajuta. Horas malaiku, horas menanghami hula-hula muna. Asa donon nami ma songni isitu tua. Asa dorhas tua dorhis tua dor si pora-pora. Torhas ma leku. Torgis maduma jala mamora. Saat sulu satu batian di pasataban non ulo sotto leku saat maleku horas jala gabian amang nama lo nami gabi amang gabi pasaton nami ma ulo sotto lekon bae ma ulos manang musik na obartisi. Pasado ku batu halai sila sama pasado ku batu hoi kepuna ribo mami lo ati Tuhan marhike tulus pasamo to ati mai pasi pasala horas jawa me pensar mati rao ala tiru nagame aku porque nagame arumai masih jual dari akara hira horas
rohata manang nahita saluhukna apalah jopas. Tari jadi tangyang saluhukna na tinonggomu doh na di gokun nami. Sudi marlasi roha. Idok nama tua selalau ruguruk selalau ruk toba. Dadanak dangarong nama rungutungut. Nama tua nama gudang. Sudi marlasi roha atas pernikahan muna di bagasa sadaru. Ngono kami do simatuam do nonne akalaimon Maria iya do marsiroha top dinami di bagasa sadaru. Sialani matong helaro toboru kesimpulan nama rumah tangga nang hatan itu hatta nadi padomu nudi bata naso jadi sirangun dijol. Miamahamu holong na bagasi holong nama rumah tangga ang giat tujulanon sairing kamu salaka lau mga lului narikoti tu rumah tanggamu. Dapula gajak pe dokonoko angga pala dia pason adong gutiki roho tuje bu helak kudu boruku pa dak kudu hamu lianok kudu akapoda nauli. Sialani matong dilas roha nami. Itu cok. Ano pe pasatu madar dok katai tu helata. Oh lo. Dilas roha nami. Dison dibuat kami. Ulos na gajang, ulos itorok rabo. Ang giyak tangyak tasaluhuna. Lumobi matang ngami hula-hulam. Tangi matong amat tadi bata. Asa songonidok ni situa-tua. Asa makuling at tataring hawanak palu-paluna. Songono tau ni hatok matok ko mangabing-abing sayana ma buah baju muna. Asartia mula ni ari si pasada mula ni bulan. Tubuh no mo matong anak na malamartahi do boru natakas boy pangalu-aluan. Asa saat solu sa tubotean di basa taman non uluson tuhelaku do boruku horasma jalagabian. Nama lo nami, na pasahot nama ulus to helaku do boruku, bama nampak lo. Oh, hamadaina, tubuh meladaina, tubuh sikoru. Jadi menang na buhape dok mahate to helata tu borut. Las maroh minang tiru maroh minang. Pasatu. Ni dok orlas ni roh jadi tikion no. Salilingo namang di jauh hamu daun tulang. Mulai sadari namang si matuamu maau. Alang resmi biar hamu nakim majalo pasu-pasu sian bagas jorin Tuhani. Masih jua mamu amang. Ngadu pelalu tahu namang. Upah godang-godang berukon. Kita? Oh, lu nang. Saya tu gabi nama mamang 7 bulan ni orang. Saya barita oras mabigyon na misa kamu. Di ko baru hasian. Salilingon inang aburjuo. Basa do inang tababurju mau inang da.
untuk keluarga ni 5 juta. So ni nak tuhe lakon iko burjuho day nang da, unang ala lebek-lebek ito kotokoho da boruda, day nang da, jala ingo ina, pudak kudo ibotom, neko burjuho tu amak sima tu amon, iko ko mangurus day nang da, alana dangadong benang sima tu boru, iko ko mangurus ingot, jala mulo si udah loko inangi, hani ma alom do ibotom do kapam da boruda, tortubuan anak tubuah boru mahon. Inang do toila tujuan nyoron do ngamuna sa matua song ni majulo hata sianang matuamu utima Dangat si tangis. Bye bener. Jadi nomor pagi 2 mas tokin. Nian anggota dorang. Siapa ma itu namanya? Siapa?
Tuhan debata, siala dilihat dohita hari natiur, bohita marlas ni roha di alamanon, di mana majalo pasu-pasu pardonga saripeon, laik kudo ibotokku, sia Tuhani marhite na posona. Ito, disod dohami akai potom do adikmu, naro dohami marlas ni roha, di sadarion. Ito sidonokku, seseak mo do laikon, gabi oro laikon, marsia jua mu ito da, bereng donde laikku 5 juta kon setapan, tio komas laikon ito da. Baru itu, ekoboy do burju tu keluarga ni 5 juta. Lungopi tu amang boru 5 juta moda ito da, di laikku, pas doraku tu laikku, kali lang bangun namar dongani lagi, 10 tate. Jadi ngapo to bera laikku buha isipak ni tokkon, pos doraku silai. Horas malaiku, donokku masuk kono pasale, giring main na tugas-tugas atau kamu mengiring-iring jala maropa-opa. Sa nisolu mena sa tulabuan. Sa mamuleleng mangulu, saya totok ma diramot itu. Ma tutu. Oh, yang gue hipin ini nak katungi hamu pada ka tulaku doang gini besok. Jadi terlanjut mah raja ni ula-ula. Ka tulang kami. Tawerek tiki. Ka tulang. Kami. Oh, raja. Takas di sordo kami lau pasaton. Ulos na hapal, ulos na gajang. Ulos si torok rabu akabang baru. Takas unang nilai ni ulos ober kamu. Molo uloson tarasam dong. Alai pasu-pasu nasihat debatado ima si jalomo. Songo dalam nami don. Mangido tu amat debata. Songo pita-pita nami. Asa disahapot tuhamu. Digabe na niula. Disinurin na pinahan. Lab tutorok ma akapidok parmu. Asa songo nidok di situ aja doon nami amang baru. Ador halupa patok-tok lopu talipasa patok-tok horbo. Neng mahamu salubub namang baru nami. Pairing-iring anak, pairing-iring pahopu sahap mahamu tunamar nini marnono. Mbak Tutu. Tapasahap. Ah, tapasahap. Oke. Diamu mak raja nami pasape. Jamu macam. Dulu nak. Perunami helanami. Marolo polok malas niroro hami hula hulam. Di pesta tadi baca darion. Mulai memuka satu nama ujungi. Miad do debata di ulota di bahasa damen biakolo. Anggia ma di ulota di bahasa daun. Nau tekas boruku helaku majalo pas-pas perbagasoni. Di pasat debata mahagebeoni. Di dok hatani na tua. Si di budulata si budus koro ni nau tak kaca muhela baru majalo pas-pas pada cara peri di pasahan debata ma diamu 2 anak 2 boru di dongamu namanya takas sa dongamu saur batu Matu itu. matu tu asa bicara mahapal takan matahari hasududah paling bulan si bulan nabi sip nau meroha natakas boy pangaluan-luan Ima tu sa masolu sa matuai kupas tapi ulus gabi orang sa mau hora sa magawe amang par musim nami Gabi amang gabi. naik pasat ulus mahami ulus gabe ulus sorak ulus saur matua baik damang nau bertusi Pemarai betul pemarai.
Aku sedih kasih yang sama. Gadis Melayu dengan motor barang, si bertoba dengan goyang Nelly. Ada seksinya sayang, ada genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan motor barang, si bertoba dengan goyang Nelly. Ada seksinya sayang, ada genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Kita menangis sayang sambil berbeda. Tangan melambai lembut menari-nari, putar tenganan dan putar ke kiri. Meriam indah sayang melengkung-lengkung, teramat indah sayang tengah-tengah. Kaki melangkah berputar maju mundur, ikut irama Melayu. Gadis Melayu dengan motor barang, si bertoba dengan goyang Nelly. Ada seksinya sayang, ada genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Gadis Melayu dengan motor barang, si bertoba dengan goyang Nelly. Ada seksinya sayang, ada genitnya sayang, tua dan muda bergoyang-goyang. Galing sambunglah payung di Borgoba, berat tubuh di kahera panggilan. Alah jado among dari mata, mari cekidang sobat awak senang. Daw kalero kepinginan tao, adit tanggado kasih dabol tao. Abang tukane pero mama murdo, aso diingat tao na naniso. Hore na
pasahat ulos ma ibotom ima namar kuaris madokong. Madokong gabe madokokor sama. Baupu duksor ko lasiro aku. Aku sadiri no apeng warung dang boy dabangan ikut batal. Yoloi dui. Saunari ubering mau musim marasohotan. Matsai las aku mertaba-taba. Asima arwan de bata. Tua katikinan yang ro. Sudah mangidohon. Asalamu idom mulas ni roha. Lumbo bidihahi pasok sa uninang ngagabiyo nang akaditiri patsamutan. Atau tikiso pasahat do peuluson. Parjolo las maroham anok pehu paujung do tatanis dua-dua. Untuk dak pola bermusik karoa. Oh iya. Opungi. Olopung enam. Pakai miki opung. Asa terbigi. Patongan opung boro miki itu pung doli. Hodo menyuk mik. Jadi horas maho do pau kubawa odate atau mangido bau tutuan na mangido doa na masu ni bana do situ bulata ma situ sikoru di linggo mi bunga-bunga tuan anak maho tuwa boru na takas halomuan ni na tua-tua Matutu bintang narumiris tua bunga sumorop marsinodang di atas di tautoba maranak kamu riris marboru torok nabisu jalan apa tas maroha. Matutu. Sunu saat batian. Mau pasat hata naudi. Sahak mahamuna horas jal gabian. Matutu. Amang nama lo nami. Gabi amang gabi. Jadi to ison kami botom harong do ning sipasato nami cendramata unang bereng itu konsian nilai na alay bereng ma siap kami na mga lian. Jadi basahat mo. Gabi amang gabi. Nyodo penyo. Gadon, pasat tamu. Gado. So tigito. Nang sa diargana, jalo itu maro dinggan. Pakai itu nito. Pangido pung ma musiki. Amang nama lo nami. Gabi amang gabi. Nungau pasat tami si pasat to nami. Tuhan suruhan di rohan nami. Padong marisi asahatan. Dohot si tiyo-tiyoy. Gabi. Tema di Dubata, siapa las dirwata di Sadarion, ima nokta jalo asin dirwan debata, batulus sakta, dumobi ma sakat mi nami, siapa Sadarion, Son, guru kami nuaing akapariban, naboru
sudah kira korong nih pariban nasirat amata do lae. Jadi di sono non nami do tumen nami mobi bukan main marana kau. Nah, jadi nung anak kang ini pas hatu hata tuhamuna hata nabadai ima naba punguhon naba sadaho sakamuna ala saduru kamuna tatai dulu turuan postorohan nami sen hami paribamu do takana naborum naikon ujagan hata ni pasahat ni pendeta nak karingan tuhamuna ima nagabe ujagan tigal tuhamuna postorohan nami sudena boloi nagabe di pamuna dalam muna do sisita di fakta jadi do honok kuma panipulina tu balakang tu batian ngai sok kami nuaing aka pariba muna memuna buruna sesa mamu mara horas jaga gabian matutu jadi ala dong do kado sian aka titipan naksongoni tong sian sian kami di pasak maju dulu pasat tamu kado pasat tamu huskado pasat Ainang yung Panginoon Rubina. Panginoon tumusik. Ay sa pil pasat. Bang, mudah-mudahan jadi keluarga yang berbahagia, cepat dapat momongan. Dan Bang, ini Kak, aku ada sedikit beli kado. Mudah-mudahan Kakak sehat memakainya ya Kak. Makna di sekolah sarjana dong tamat nake anah dok main niba songko katan situ tu pada honon nami tu bolak lak mah tu bersikoru di dolok ni perubatua tu anak mahamu tu boru dong amuna mah sa sorma tua tong ni mahata syakami pariba cakudaraja jadi dihamu pada nami kami ada yang mampir ulus nama kami baik kamu mah pariban sian dari Jakarta. Kami. Ada orang musik goyang itik kita nak kuat tu si goyang itik kon. Goyang itik. Goyang itik. Goyang itik kita goyang itik. Tidak toket pariban. Ayo.
pikirankan tarik hitam suntuk di pikirankan mudah bergoyang rapat keyboard gendang mari bergoyang bersama musik gendang.
tanpa menedang hobi pagisku. Diamu saluna ale-ale nami Romamu amang.